Iyo. Kadang-kadang, kadang-kadang tu kan duo kali. Kadang-kadang, kan acok. Lah, itu baru dasar-dasarnyo pola pendidikan tadi. Nan labiah vital, basambuang jo kaji nan alah awak dahulukan tadi. Nan labiah vital. Kini anak-anak dikaja dek induaknyo makan kalaman. Iyo, iyolah nampak tu siko. Alah. Kalau dahulu dibuek anak inggo bateh. Kutiko nyo lah pandai marangkak-rangkak, bagabai-gabai, makannyo dalam karengkang. Babuek dari kayu rodanyo ampek bisa ditulak-tulak jo, ndak jauah-jauah bana kalau laman sampik. Iyo ndak? Iyo. Kini dikaja dek induaknyo makan kalaman. Alai bataratik induaknyo caro mandidik anak. Mestinyo anak tu diagiah piteh bantuak di rumah. Adi piteh bantuak di rumah. Induaknyo lalok, anaknyo lalok dikasih ketek. Kalau masih dalam aduang anak. Iyo. Sudah tu lah gadang atau ado kakaknyo, kakaknyo jo kasih bujang. Kutiko adiak ko lah mulai cadiak, talepeh kaki kakaknyo ka kasuanyo, nyo lapia mah. Ang tampuah daerah den seolah-olah itu bahasonyo. Lah diagiah piteh ka anak. Tibo dimakan indak, anak bakaja kalua. Buliah diteliti, satiok anak nan makan kalua rumah dikaja dek induaknyo, nyo ndak namuah dibatuak-i ayahnyo. Jankan urang lain batuak lai, ayahnyo se batuak ndak bisa. Itu resiko nan kito tangguangkan. Sebaiknyo baa, Mak? Kalau ka nak ka makan, tutuik pintu. Kalau ka babao ka dakek teras juo, pakai karobak. Diagiah aturan ka anak. Ado kamanakan ambo di Batam, lah 8 taun. Kutiko anaknyo baumua 3,5 taun, nyo ka Batam ko pulang, anaknyo lah kelas 2 anaknyo. Kutiko anak baumua satangah, sajak ketek tu, Angku, ambo cuboan kaji Angku di YouTube tu. Sajak makan pisang bakukuik tu, anak lah ambo tutuik pintu. Jendela sabuliah tu ka. Kutiko nyo lah mulai lasak manyunggiang-nyunggiang ikuanyo, nyo nak manjek-manjek, tagak-tagak tampeh namonyo. Ambo bali lo, iyo, ambo bali lo nan stainless steel tu, ciek. Pangganti garobak kayu di awak tu, eh. Kini lah dulu nan rancak kini. Anak dalam itu makan, ndak babao kalua. Setelah makan samo jo ambo, nyo lah pandai makan. Pado satu kali nyo lah baumua 3,5 tahun. "Yah, Yah. Ya, Nak. Pintu alun basaok, Yah." "Ayo saok, Nak." Nyo turunan anaknyo dari kursi, nyo pai saok pintu. "Pintu alun basaok, Yah." Nan diaja ibu-ibu muda kini apo? "Tutup pintu, Nak. Ke mana kamu tu berlari-lari juga? Nanti balabuk kamu." Hah? Menangis nanti. Iyo itu dah. Alah sampai kamari. Nah, alai bataratik induaknyo. Diaja anak jo bahaso Indonesia indak, jo bahaso Minang indak. Ka jadi sia anak? Amak tanyo tahun 70 ka Batu Ampa, jo a Pak Hatta tu digadangkan. Jo bahaso Payakumbuah nyo diaja. Tamasuak Tan Malaka, jo bahaso Ampang Gadang. Tadi ado nan lah manyabuik pai ka Koto, ka Sungai Naniang tadi. Nyo kalau ka Sungai Naniang belok suok tu. Kalau ka Pandan Gadang, Pandan Gadang tu belok kida di ikan banyak. Jo bahaso Payakumbuah urang digadangkan. Urang Minang asa santiang babahaso Minang. Alah sangaja mamak ngecek lah. Parasaan kurang saketek lah. Lampiang. Panambahnyo kalau kalua bahasa Indonesia jak tadi tu. Amak tukang cacek sajak tahun 82. Tidak satu pun bupati, wali kota, gubernur manjalehan adaik jo bahasa Minang. Tamasuak ketua KAN sampai ka KAN kecamatan, bari maaf ko. Iyo, batua. Nyo jo bahasa Indonesia bacarito adaik Minang, bara bodohnyo. Di detik nan samo nyo menghancurkan. Adat Minang itu bagus, adat ini begini, adat ini begini. Hanyo jadi panghancur, karano nyo sampaikan jo bahasa Indonesia. Ndak bapiliah bak di kampuang urang, di kampuang awak, indak di Koto Gadang, indak di Batagak, indak di Padang Panjang, indak di Singkarak, sadonyo lah ampia marato bantuak tu. Ciek se urang nan hebat sikonyo, Gamawan. Malenceng ota saketek. Kutiko ambo dibawo ka dalam tim untuak kampanye, lai rumuah Mak Katik, lai. Tapi ambo batanyo ka Apak, untuak bacarito jo masarakaik, lai pandai Apak bahaso Minang? Kalau ka jo bahaso Malayu Tinggi, bari maaf, Pak, ambo ndak talok mangoni Apak. Iduiknyo kini di Umi, nyo acok di Alam Panjang. Lai bisa Apak bacarito jo rakyat ka bawah ko, jo bahaso Minang, jo bahaso Solok Apak tu ah? Kalau Apak bicara dengan anggota DPR RI, DPR Sumbar, DPR kabupaten, silakan. Bahasa Indonesia Apak pakai. Siap, Mak Katik? Ah, ambo tolong sampai berhasil. Ka Pangkalan Lubuak Bangku tu, ka Muaro Baiti tu, pai ambo kampanye. Tapi dengan catatan yang tadi, kalau bahasa Indonesia, Pak, mundur. Ambo ndak pai. Surang tu nan patuahnyo, Azwar Anas indak. Hasan Basirudin indak, ka urang kampuang ambo, urang Jawa tu. Itulah nan terjadi. Ketuakan di kampuang ambo, Datuak Rangkai Basa. Baru tahun kini, nyo pengukuhan nan kaduo ko, Angku. Angku mangecek adaik, jan jo bahaso Indonesia, yo, Angku. Tukarlah jo bahaso Minang. Barulah satahun ko, asa ado rapek-rapek, ayolah santiang bahaso Minang. Tapaso baraja ulang tu. Karano dari ketek-ketek indak diaja bahaso itu. Lah. Jan diaja anak makan ka jalan. Yo? Lai ka bisa marubah tu? Lai ka bisa mangecek ka anak cucu awak, anak-anak nan kau laki? Lah. Pak Jorong ko lah ado nan baranak? Ado, Pak. Lah baranak sadonyo. Kalau ado Pak Jorong ko nan maambiak anak di alaman rumah, di lua tuturan atok, bini sadang mandukuang anak di lua tuturan atok di alaman, awak tibo nyo songohan dah. Bini ka manjo-manjoan lo. Ado awak batarimo lo. Kalau itu nan tarjadi, anak Pak Jorong ko pasti pangengek. Panangih tu. Manuka sapatu awaknyo nangihnyo. Apo mukasuik amak? Maambiak anak ka bini tu masuak ka dalam tuturan atok dulu. Tanggai tarompa, tanggai sapatu, baru dukuang anak. Bukan awak ndak sayang ka anak. Darah dagiang awak masa ndak sayang awak dulu. Cuma induak-induak ko kadang-kadang kayaknyo, "Eh, ayah pulang," nyo sonsongan sakali ka laman. Iyo. Iyo, ado induak-induak nan gata bantuak tu ka lakinyo. Ha, rubahlah tu. Ko ndak anak panuruik. Yang gata-gata, yo. Ampek anak ambo namuah dibawo, namuah ditingga. Sia nan ka pai jo apa? Apa ka restoran? Manunjuak kaduo, duo ndak bao sadonyo tu. Nyo ndak nuruik dah mah. Namuah dibawo, namuah ditingga. Basegeh awak ka apa? Apa pai ka pasa? Buliah nak ketek pai, Pak? Ndak. Nan kini ndak buliah nak ketek. Namuah dibawo, namuah ditingga. Lah, beko amak carito diri amak tu saketek. Tapi sangaik gadang paedah. Nan kaduo, manaruihan carito urang gaek awak tadi, kalau rumah lah sudah, kalau sudah rumah lah baalaman, lah rancak lah itu, tantu ka maminantu awak lai. Maminantu